Je parle ici au nom de Diwal de Timbo. Les sages de Timbo qui résident à Conakry me chargent de passer cette information. Ça fait des jours qu'il y a eu des informations, des tractations entre certains fils de Fouta concernant cette ONG dénommée Tabital Pulaaku. En résumé, Fouta s'est réuni aujourd'hui après avoir eu l'information que le président de la coordination de Fulɓe e Haalpulaar a pris une décision d'installer Monsieur Thierno Yaya au poste de président de Tabital Pulaaku des jeunes en Guinée. Suite à ça, le Diwal de Timbo informe ses fils et filles que cette installation ne sont pas légitimes à leur égard. Donc, les sages qui m'ont chargé, c'est le président des ressortissants de Timbo, qui est là, Chérif Ly, accompagné de Elhadj Baylo Bouria, et tant d'autres, et le docteur Taibata, qui est fils de Dabola, et tant d'autres qui sont de Dalaba, la préfecture de Dalaba, de Dinguiraye, de Dabola et de Mamou. Vous savez, c'est les quatre préfectures qui constituent le Diwal de Timbo. Haray on acca hakke, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray waɗi jooni jonte maa lebbi, ila nde maa fuɗɗiɗen nanugol pooɗondiral, yeddondiral hakkunde jibinannde ɓiɓɓe Fuuta ɓen, ɗun le ko fii ardagol ndee mojobere wi'eteende Tabital Pulaaku International, kono ko Tabital Pulaaku Gine on marɗen e muuɗun problème. Haray e woodi lamminanoyaaɓe Nigeria, côté sukaaɓe ɓen, no wi'ee Ceerno Yaya. Haray ko même personne kadi arti Lagine ɗoo, o wi'i ko maa o wona président Tabital Pulaaku ka sukaaɓe ɓen. Haray woɓɓe goo kadi imminoke. Haray mawɓe meɗen ɓe yiitidi, jonnindiri haqqillaaji, waɗi médiation fii yo ɓe nantondir, hara en lurral waɗaali. Haa mawɓe meɗen ɓen Fuuta waɗi ɓataakuru, ɓe holli wonndema haray ko yowitii fii Tabital Pulaaku kon, haray yo walline tawo haa yiitidee, yewtee, faamondiree, anndee ko homɓe haani ardagol Tabital Pulaaku Gine on. Donc, haray e tippude ɗun, en humpitike hannde, haray wi'eteeɗo Ceerno Yaya on, o installaama e nden jullere. Haray mawɓe Timbo ɓen, ɓe hollitii en, ɓe hollitii ɓiɓɓe Timbo ɓen, wonɓe nder e yaasi, wonndema joɗɗinannde Ceerno Yaya nden e senngo Tabital Pulaaku Gine, haray ɓe anndaa fii mun, ɓe reconnaissa hannde, ɓe torii ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi hay gooto wota accompagne ɗun. Haray e innde mawɓe ɓen, haray ko ɗun ɓe nelnoo men yo men yottin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous avons appris l'installation d'un certain Thierno Yaya comme président de la jeunesse de Tabital Pulaaku Guinée. Je voudrais vous informer que le Diwal, les sages du Diwal ne sont pas partie de cette installation. Ils ne sont pas d'accord, étant donné que les sages du Fouta n'ont pas donné leur accord. Nous avons appris cette nouvelle comme ça et nous la rejetons et nous informons l'opinion internationale et nationale. Je vous remercie. Haray ko préfecture ji Diiwal Labe ressortissant ɓe on ɗo Conakry mooɓondiri. Haa finimmi yo mi yottin ngal nulal ɗo an. Gollugol on, hari mawɓe ɓen no diisondiri. Ɓe haldi joɗɗingol Tabital, hooreejo Tabital Pulaaku sukaaɓe ɓen diisondirte, nanondire, hara fow no fotti. Awa si ko ɗun waɗi. Si tawii wonirii non, haray diiwal ngal e innde ɗin préfecture ɗi mi holli ɗoo, woni Labe, woni Leeluma, woni Maali, woni Gaawal, woni Kundaara, e Kubiya, haray no holli, hinaa sago maɓɓe, hinaa nii warreten. Ko yo diisondire, hara fow no nanondiri. Wano suudu ndun udditiraa, wano mawɓe ɓen joɗɗiniraa non, hara fow no fotti. Haa ko ɗun non hari faalanoɗen. Kono non baafal ngal kadi fermaaki. Yewtete, nanondire. Ko diisondiraa kon, ko haaldaa kon, waɗee, si Allaahu jaɓi. Allahumma salli ala sayyidina. No ma sallam. Innde mo? Min ko Alhaji Ibrahima Diallo, Daaka Labe. Bon, c'est juste, vous me permettrez de traduire ça en français. Je parle ici au nom des représentants du Diwal de Labé résidant à Conakry. Il me charge de vous dire qu'il ne partage pas le principe d'installation du responsable des jeunes de Tabital Pulaaku Guinée. Ils auraient souhaité que cela se fasse après une large concertation, une large compréhension et que le tout se fasse dans un cadre convivial, à l'image des autres cérémonies qui se sont passées. Mais ils espèrent que dans le cadre de la concertation, il y aura encore toujours de l'entente afin que de façon groupée et la main dans la main, l'on puisse continuer les actions de Tabital Pulaaku dans un cadre concerté et convivial. El Hadj Abdoulaye Tanu Diallo. D'accord. Hannde hari ko joɗɗingol hooreejo Tabital Pulaaku Lagine on, Conakry ɗo. Haray men yi'aano on senngo ɗon, onon ne ko hikkiɓe e on ɗon. Ko honɗun marɗon ko yewton men? Haray ko men mari min, ko men holla, d'abord ko innugol, d'abord ko fii bureau jeunesse, Tabital Pulaaku Jeunesse Guinée wonanoo ɗee balɗe fow e golle ɗe fii mun. No gelorɗon non, haray hawtondiri e coordination Fulɓe e Haali Pulaar. Donc, haray non, difficulté ji buy heɓino ton, négociation ji waɗa, ɓay haray yimɓe ɓen naawe surtout. Laamu ngun ko fii jamaa on, ko laamortee ko fii jamaa on. Si tawii wonii jamaa on alaa, haray laamu alaa. Si a laamike tawi jamaa alaa, haray alaa ɓe gollanaa, alaa ɓe gollirteeɓe. Donc, haray non, eɗon geli négociation ji buy waɗaama. Gila ka udditugol suudu Fulɓe Haali Pulaar, seenano ɗo haala ɓe, arta, Alla waɗi mawɓe men ɓen nantondiri udditugol suudu ndun, ɗun feƴƴi, ɓe rewondiri fii en yahu ka stade, waɗen e naamuuji meɗen ko wannoɗen kon ton e asewe. Ɓay ɗun feƴƴi, kañun kadi halda tigi tigi yo mawɓe ɓen taarane e tenen on. Donc, halda fotta. Jooni non, haldano kañun kadi Labe, si on yiino, haray hollano, haray piiji ɗin fow jonnitaama Fuuta. Haray ɓe halda e fii muɗum, haray ɓay non en humpitike, hara ɗen négociation ji fii yo taw hara nde meɗen joɗɗine, ko Fuuta fow joɗɗini men, ɓay ko Fuuta men jooɗanto, ko Fuuta men gollanta, si tawno ɗum no waɗay, haray ko men habbo, hara ko Fuuta fow joɗɗinta men. Sabande ma ɗum, ɓay mi yi'aali ɗum waɗugol ɗum, mi yewtidi e ɗimmooɓe am ɓen, mi ronku solution fii muɗum, mi tawi yo mi ƴettu décision personnelle, tawa mi participata, mi tawetaake e ɗum ɗon. Ko ɗum haray so yi'aali lan ton, haray ko ɗum ɗon woni sabu anngal taweede lan ton. Haray non no gelorɗon non, on tiiɗii ɗo délégation ji ɗin e diiwe ɗen fow, mo ɓe holli seede wonde wonaa min tun ƴetti décision an wonde mi tawetaake. Ɓay haray no tagaaɗo ko jeyaa ɗon, haray on tigi junnitay jeyal ngal ka yimɓe makko ɓen. Haray ko ɗum men mari ko men holla on fii nden toɓɓere. Jooni non o yi'i diiwe ɗen fow woni ɓaawo ko liggino ɗon ko, ko ɗum ɗon ko yewton ɓaawo. Haray ko men innata, haray meɗen ɓaawo Fulɓe, ɓaawo jamaa julɓe, communauté men Lagine on fow, hiɗen ɓaawo communauté Fulɓe ɓen e e sagataaɓe ɓen, e sonnaaɓe ɓen, e duhiiɓe, e suddiiɓe, fanɗi njanɗi, haray ɗen ɓaawo maɓɓe, kala ko ɓe wi'i en, haray na laamu wonɗen ɗaɓɓude, ko pottal e nunɗal fii no ɓantore. Haray si ɗun ɗon waɗay, haray fow ko kafaa kon haldete fii mun, haray ɗen junniti hoore meɗen e junngo jamaa meɗen on.